zoo tus muam. Nyob zoo os. Hnub koj tuaj no hmo haib koj puas kam thaiv ib yam nkaus yus nyiam nyiam li? Muaj ntau yam tab twb tsis nyiam xwb. Muaj ntau yam tsis nyiam li. Hnub koj tuaj xwb koj tsis nyiam ib qho li puas yog? Koj tsis nyiam li. Tej ib yam peb cov phooj ywg Hmoob los cov kwv tij Hmoob coob tag npaum tuaj los ze tag npaum koj tsis nyiam ib qho li nyiam li? Nyiam, nyiam. Koj nyob lub xav twg tuaj los koj nyob twg tuaj? Peb nyob tag nrho tuaj. Koj nyob tag nrho tuaj puas yog? Koj lub npe hu cas no? Koj lub npe hu Ci. Ua, koj Ci yam lub hnub yom. Koj yog xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob li. Koj lub Facebook hu cas? Lub Facebook hu hais tias Lý Thị Chi no. Lý Thị Chi. Ces nyob zoo cov phooj ywg na, tus muam lub npe hu Lý Thị Chi, lub hais tias Facebook yom. Es koj puas tau muaj tus hlub? Nws hais lus Nyab Laj tias tsis tau muaj no yom. Nws tsis tau muaj tus hlub li. Yog nws lub Facebook Lý Thị Chi, yog tus nyiam no ces ho hu, neb ho mus kev npaj rau nws, nrog nws tham na yom. Ces xyoo no koj puas tau xav tias koj yuav mus yuav txiv los mus nrhiav tus hlub li? Tsis tau xav, xyoo no tseem kawm ntawv. Yog ua li koj kawm ntawv pes tsawg lawm? Tau kawm tag? Tsis tau kawm tag, xyoo no kuv kawm lub cuaj. Xyoo no kawm lub cuaj. Ua koj mas tsis tsev yom, tsis tab tom tias ib yam peb hais tsis tau xyoo. Zoo siab. Hnub koj tuaj no mas koj yuav tau tsawg yam? Peb twb tsis yuav, peb tuaj peb mus noj khoom thiab peb mus ua si xwb. Mus noj khoom mus ua si yuav tsis tau ib yam dab tsi li yom. Ib pliag mus tsev koj xav tias koj yuav yuav ib yam dab tsi mus tsev? Ib pliag mus tsev mam xav. Ib pliag mus tsev mam xav. Ib pliag mus tsev mam xav tias seb tus muam ib pliag nws mus tsev nws mam xav ib yam yuav ib yam dab tsi khoom zoo mus tsev ne puas yog? Ok. Ua tsaug ntau, zoo siab tau. Tsis cuj nug koj số điện thoại hu yam no? Số điện thoại tias 03534688. Kuv số điện thoại tias 0824198427. Ua tsaug ntau. Yog tus hluas nraug twg ho nyiam rau los ho hu tus số điện thoại nrog tus muam no tham na. Tus muam lub npe hu tias Ci no na yom, Ci xeem Lis no na yom. Zoo siab no tau paub. Ua tsaug ntau. Pab tag kais, pab tag kais. Pab tag kais na yom. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Hnub tuaj saib mus hais puas lom zem thiab? Koj lub npe puas tau? Koj lub npe hu cas no? Kuj no los? Koj xeem Hmoob dab tsi los? Xeem Hmoob Yaj. Koj nyob qhov twg tuaj na yom? Koj nyob pom Daj Zaj los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Es wb ob tug no ib tug ua koj tus hlub puas tau? Kam na yom. Es koj lub nick Facebook hu cas no? Ok. Es koj số điện thoại hu cas no? Es koj zoo nkauj luaj yom. Tej yog nkauj Hmoob Leeg los nkauj Hmoob Ntsuab los Hmoob Dawb ne yom? Ua, hais puas sib ne? Lam tawb li ntawd pib tug. Ua, hais puas sib ne? Lam tawb li ntawd pib tug yog Hmoob sib yom. Ua tsaug ntau na. Ok. Hnub tuaj saib mus hais puas lom zem os? Koj nyob twg tuaj? Tuaj ib hnub tas yuav puas tau dab tsi li? Muaj tus hlub tau. Es puas tuaj ib hnub tas puas tau nrhiav tau ib tug hlub li? Tsis tuaj nrhiav tus hlub, tuaj ua si xwb. Puas tau xav nrhiav tias yuav nrhiav tus hlub ne? Yus tsis tau nrhiav los ib tug hlub puas yog? Ces tso siab, yus muaj ib lub ces ib tug hlub. Koj lub Facebook cas no? Zaj Thim Xuav. Ces koj nyob mus kuv, koj lub Facebook Zaj Thim Xuav ne yom? Peb yam peb tau yam nyiam rau koj peb npaj koj tham yom. Ntawd na, ua tsaug ntau lub sij hawm. Hnub tuaj noj mov hais tuaj lom zem na. Los los, es koj tuaj saib mov hais ntawm no koj puas xav li cas koj li tuaj yom? Hais nrov no yom. Koj xav tias qhov tuaj lom zem no yog qhov koj nyiam koj tuaj yom? Xav tias lom zem koj tuaj yom. Es koj yog xeem Hmoob tiag? Xeem Hmoob kwv los? Es koj lub npe hu cas? Es koj nyob lub zos twg tuaj? Nyob Hav Ciab los? Yog ces zoo siab os. Es koj tuaj ntawm no koj puas muaj tej qhov twg ib yam nyiam nyiam li thiab? Muaj los? Es koj xav mloog koj lub Facebook hu cas na yom? Hais kom hnov zog. Thiab mas, thiab tau tus hluas nraug tus nyiam los ho tau hu rau koj yom. Ua, koj sau ntawv Nyab Laj keej keej nkaus Tshai Vaj Kiam no. Tus me muam no, lub Facebook ntawd koj puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Muaj mas cov hluas nraug pab tu siab los na. Hais yog txawm nws txawm muaj tus hlub los nws tsis xav nrog nws tooj yus thiab sau nws lub Facebook nrog nws tham na. Ua tsaug ntau. Xav mloog koj lub npe hu cas no? Hu Nuj. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Npuv. Nyob Npuv yom. Hu Npuv mus Kas Tais ua yom. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau, peb cov coob coob no tus ua koj tus hlub puas tau li? Tau ye. Koj lub Facebook hu cas no yom? Ces Nuj tuaj saib mov hais puas lom zem thiab? Los, koj kam thaiv lawm puas zoo siab thiab? Zoo. Ces zoo siab na, tham rau mas yog tus hluas nraug twg tsis tau muaj tus hlub nws ho nyiam no los ho. Yog koj lub Facebook hu cas no? Xeeb Zas. Yog ib tug twg tsis tau muaj tus hlub no ces tus muam tsis tau muaj tus hlub na yog nws lub Facebook hu Xeeb Zas na yom. Ho peb mam nws ho nrog nws tham na yom. Ua tsaug ntau na. Nuj mus tau pes tsawg daim teb? Ob peb daim los? Ua li thiab yom. Ua ntshe tau qhov ntau nyiaj pob. Tau me me los tau ntau ntau a, tsis yog me. Tau ntau ntau no tsis tag li yom. Tau ntau ces faib peb qhauv dej lawm. Ua tsaug ntau lawm. Me ntxhais Nkauj Xwb tus neeg vim nyiam, lam nrog neeg laus txuas lus ib pliag.